ахәаԥшыҩцәа, шәхаҵкы, иахьа иаҳҭоуп иқәыԥшу ауаа, урҭ рызегьы аԥсуа ажәа, аԥсуа шәҟәҩыра иахылаԥшуа роуп, дара иҳарҳәар сҭахуп иахьа гәҭыхас иҳамоу, гәаҟрас иҳамоу, еихьӡарас иҳамоу, раԥхьа иргыланы дышәсырдырыр сҭахуп Аԥсуа ҳәынҭқарраҿы аус зуа, аԥсуа бызшәа акафедра арҵаҩы еиҳабы Риҵа Сақаниаԥҳа. Убас ҳара даҳҭоуп апоет қәыԥш Ҳаџьараҭ Џьыкырба, Аҟәа ақалақь аҵара аусбарҭаҿы аус зуа Викториа Хәырхәмал-ԥҳа. Аӡәы ажәеинраалақәа иҩуеит, Викториа ауаа ражәеинраалақәа ӡырылгоит, Риҵа Сақаниаԥҳа урҭ зегьы дырхылаԥшуеит, аҿар аҵара длырҵоит. Риҵа, бара бҟынтә иҳалагар сҭахуп, бара алитература бзиа злаббо ала, Facebook аҿгьы сахылаԥшуеит, уа гәыԥ ибзиаӡоу гәыԥ аԥышәҵан, ԥсышәалада ауаа мырцәажәаӡакәа шаҟа шықәса ҵуазеи иаажәгоижьҭеи, даараӡа аџьабаа зцу усуп, убри уамашәа сгәы иахәоит. Бара ибызҳаҳәома жәеинраалак ибгәаԥхо? Абзиара еибышәҳәалааит зегьы, бзиара шәымаз, иҭабуп аԥхьаразы. Аԥсуа жәеинраала, аԥсуа поезиа, аԥсуа литература бзиа мбашьас иҳамои. Уи ауп ҳазлацәажәо, уи ауп ҳзырцәажәо. Ажәеинраалақәа сгәы иақәшәо маҷым, аха уажәы исгәаласыршәар сҭахуп, иаҳҳәап, ааигәа зыԥсҭазаара иалҵыз Инна Ҳашԥҳа лҿаԥхьагьы иԥсаҭоуп сгәахәуеит. Нас исгәаԥхоит ҵакыла, оумакала азы «Ҳашџьеибашьоз зегьы» захьӡу ажәеинраала. Баша сџьоушьоит саԥхьа инеиуа, уара уоуп саргьы сзеиԥшу. Ҳара дҳаиԥшхоит иҳашьҭанеиуа, уаргьы саргьы ҳашьҭа иху. Баша усхыччоит аҟырҟырҳәа, уара иуччархәуп ихаҵа. Узласеиԥшым иарбан зырҳәа, баша уџьасшьоит са схаҭа. Иуҩыз саԥхьоит исҭахымзаргь, избан акәзар са устәуп. Иугәҭаршәны исҵәахызаргь, уи еицҳагуп, иҵәахтәуп. Баша сҩызцәа ҳаиҵашьыцуеит, абри ауп ҳадгьыл ҭазырцәыз. Баша ҳгәалақәа ҳарҿыцуеит, ҳазегь ҳаҟоуп џьашьатәыс. Риҵа, даара сгәарԥшааит, лажәеинраала хазыноуп ҳәарада, аха еиҳагьы сгәы иахәеит, иахьа бара убри бахьаԥхьаз, иҭабуп даараӡа. Ҳаџьараҭ, уара, нас, ҿыц уаацәырҵит, аха ухырзаманха Кавказ ашәҟәыҩҩцәа рклуб ҳәа иаҟоугьы уаларҵахьеит, улеишәагьы џьбароуп ҳәа саҟоуп, аимакқәа шәоуеит, акритикцәа ӷәӷәаны иумоуп. Убырҭ зегьы ҳрыламцәажәакәа, раԥхьа уажәеинраалак уаҳзаԥхьар сҭахуп. Бзиара жәбааит, иҭабуп ааԥхьара ахьсышәҭаз, нас сара ԥсышәалагьы зҩуеит, нас урысшәалагьы. Бзыԥ аӡиас хыҵны илеиуеит, ус ишлеиуа ицәқәырԥоит, зны ихәашьуеит, зны икеикеиуеит, нас амшын иара еиқәԥоит, зны аҵасқәа зегь канажьуеит, зны ирықәныҟәоит маӡа, игәара ашьхақәа еиланажьуеит, аӡә датәамбакәа зынӡа. Абас еиԥш иҟоуп ажәеинраала, иара нас имаҷуп, аха Ибзиоуп, ибзиоуп, ибзиангьы уаԥхьеит, иҭабуп. Даҽакгьы сышәзаԥхьар Даҽакгьы уаҳзаԥхьа. Уԥры, уԥры, сажәеинраала, ухы иархәо удоуҳа, убжьы ҭыганы угәала ажәлар дуӡӡа идырҳа. Уаҳа хьаԥшрак ҟамҵаӡакәа, ҳаԥхьаҩ бзиа игәы ҭашәа, аҵла бӷьыц еиԥш умшәаӡакәа, имӡаӡакәа уеихышәшәа. Сара сзыҳәан уа уаҩызоуп, ӷацәгьак имгац аба, аха шьҭа ухы уаԥызоуп, уара ухала умҩа ԥшаа. Абзиара узаалааит, уажәы Риҵа Сақаниаԥҳа дтәаны дхәыцуеит иабасаҳахьоу ҳәа. Лсахьала избоит. Аха уара убас иԥшӡаны ԥсышәала уаԥхьоит, ажәеинраалақәа уҩуеит, наҟ-наҟ даараӡа, даараӡа агәыӷра сымоуп, уара акы шулҵуа ҳаԥсуа бызшәа ҳара ҳаасҭа иӡыругаргьы ҟалоит, уи са исыздыруам, ушәҟәыҩҩхо, упоетхо, уҵарауаҩхо, мамзаргьы зынӡа ҽакы улҵуа, аха аԥсуа бызшәа уахьыҩуа даараӡа ҳгәы иахәоит, насгьы ажәеинраалақәа ихышәшәо изамануп. Викториа, Викториа, ари аԥҳәызба ԥшӡа, лара акыр ҵуеит, ашәҟәыҩҩцәа, апоетцәа ражәеинраалақәа аашьҭыхны дрыԥхьоит, нас асахьа ԥшӡақәа ацҵаны интернет ахь иҭалҵоит, абас иӡырылгоит ҳажәеинраалақәа. Лара лыдагь убри аӡәы даҿуп ҳәа сааӡам, иаҿу лара лоуп аҟынтәи, убри даара сгәы иахәоит. Уара ухатәы ажәеинраала аӡыргара зегьы иргәаԥхоит, аха аӡәы иажәеинраала аӡыргара усҟак иашьҭаӡам. Бара бышԥанеи убрахь, бышԥалагеи? Бзиара шәымаз зегьы, зегь раԥхьаӡа иргыланы иҭабуп ааԥхьаразы. Ишазгәашәҭаз еиԥш, аԥсуа поезиа абзиабаҩцәа сырхыԥхьаӡалоуп. Ашкол санҭаз нахыс аԥсуа литература арҵаҩы исылалааӡеит апоезиа абзиабара. Арҵаҩыс дсыман Полина Иоанн-иԥҳа Адлеиԥҳа. Абызшәа агәыбылра, абызшәа абзиабара сылазҵаз лара лоуп. Иҭабуп ҳәа ласҳәоит иахьатәи адырраҭара схы иархәаны. Нас, Нас убри раԥхьа акәны ахәаԥшыҩцәа шәырдырыр сҭахуп, аҟынтәи иӡырбаго ажәеинраалақәа акы баҳзаԥхьар сҭахуп. Аиеи, ибзиоуп, ус анакәха. Иарбану ҳаҳәара? Саԥхьоит Алықьсандр Чачба иажәеинраала «Аурысшәахь еиҭеигеит Денис Чачхалиа», аурысшәа аҟынтәи аԥсшәахь еиҭеигеит Владимир Зонтариа. Иахьӡуп иара «Аԥсадгьыл ахь аҵыхәтәантәи ауасиаҭ ажәа». Изҩыз Алықьсандр Чачба иоуп. Асахьаҭыхҩы, Гьаргь иакәымкәа, асахьаҭыхҩы Алықьсандр. Ааи, усоуп. Уара ухьаа ҭаҵәахуп са сгәы, ухуп слакҭа иҿымцәааӡо лашаран, уара ухьӡ анысҳәо сузгәыкы, са сгәаҵаҭәуеит иудыруаз гәыблрала. Иааигәоуп шьҭа саџьал, аха уеизгьы сгәи сыԥси ирыцрыхоит гәалак, сылацәа неиқәсыԥсо аҽны, сузеиқәкышам сыԥсадгьыл уа унапала. Иԥхасшьоит, ааи, сахьамырдо анышә, абраҟа Ница дахьыҟаӡам аԥсыуак, ихьымӡӷысшьашт нас санҭарцалак сҭоубыҭ, сахьеимҵәуо днасхагылан сыуак. Аха ираҳаҭуп, зегь акоуп са сгәы, уара суԥоуп сыԥсықәара, сыԥсадгьыл, разҟуп иахьсымоу, исшьоу издоу жәларык, сахьрылагылоу реибашьцәа сыруаӡәкны. Са сгәи сыԥси ирҭыҩроу Аԥсынра, сыԥсымҭазын аҵыхәтәантәи са сажәа, Аԥсны, сузхәыцыр сеилагоит сара, уара аӡәк уоуп сџьынџь, уа уоуп сзыргәжәажәо. Иудыруаз шьҭа, џьара усмыԥсахт сара, сҭауадын, аха сыҟан ус ашьшьыҳәа, акы самеигӡеит уара узыҳәан, Аԥсынра, зегь ирызхьуа, зегь гәнызгоз угәазыҳәан. Ҽа дунеик ахь еихызгаанӡа сшьапы, исҳәоит, наунагӡа абзиа уашьҭаз, уаҩреи лашареи угәыԥсы рызкы, уара иузӡатәу Алықьсандр Чачба. Шәара шәқәыԥшуп, аҟынтәи шәыздырӡом, ишәасҳәоит, саргьы санмаҷыз зны Александр Чачба Ахьыҭауад иакәын, асахьаҭыхҩы дуӡӡа адунеи аҿы еицырдыруа, 80-тәи ашықәс иара иԥсы ҭанаҵы Аԥсныҟа дзымааӡеит, аха сара исгәалашәоит иԥсы абаҩ анааргаз Аҟәа амҩадуқәа кны, амилициа рацәаӡаны иацны, ицны, абри иахьа дахьжу амузеи аԥхьа убраҟа ианнаргоз, аԥсуаа зегьы ирҭоурыхны, убыс иахьагьы ианысгәалашәо схәы-сжьы еилагылоит, избанзар, ус еиԥш ыҟоу Аԥсны аҵеицәа маҷын, ҳәарада, ажәеинраалагьы хазыноуп. Риҵа, бхаҵкы, бара ишԥаббо ҳазлацәажәақәо, сара хьаас исымоуп, бара даара бырҵаҩ бзиоуп, насгьы инагоу аԥҳәызба ҳәа баԥхьаӡоуп. Ишԥаббо ҳара ҳазҿу аус, акыр иҳазнагома, аихьӡарақәа ҳамоума, иҿыцҩуа, изыҩуама, нас, исызҳәароуп, аԥсы халартә, наҟ-наҟ инаӡартә, аӡыргара амоума ҳаԥсуа жәа? Иҭабуп ишәҳәо ажәаԥхақәа рзы, уи зегьы иаҭахым, аха иаҭахуп шәызҿу, иаҭахуп, ибзиоу, иаҿу, зегьы зҿу аҭахуп. Ари аус аҿы имыцхәу акымзар ҟалаӡом, избанзар аԥсуа жәак анҵарагьы уигьы аҵакы дууп. Даҽа усуп, иаҳҳәап, иалаго, ус иаламгозар ауеит зегьы, иаҳҳәап, уажәы аҩра иалаго, даналаго инаркны ихьыршәыгәны мацара Уа ус имаҷзаргьы, уигьы ҟалалоит, иаҳҳәап, уажәы Иуа Коӷониа даҳгәалаҳаршәозар, зықәра маҷугьы. Аха зегьы еиԥшхом, убри азы иҩлаат, са усазҵаауазар, иҩлаат, иҩлатәуп, имыцхәхаӡом акымзар акы, аха нас, хымԥада, аилыԥшаара аӡәгьы иаҟәимхӡац. Уи акритикцәа, ааи. Усҟан иалыԥшаах-уԥшаарц азыҳәан излоуӷәӷәаны маҷым бзиоуп. Иҭабуп даараӡа. Ҳаџьараҭ, акы-ҩбак уҳазрыԥхьа ажәеинраалақәа, уаԥхьашьагьы ҳгәаԥхоит, умшәакәа ӷьара-ӷьараҳәа уаҳзаԥхьа. Иҭабуп, иҭабуп. Аԥсуа иԥацхахь шәымҩахыҵ. Ҳаԥхьа игылоу ԥсуа ԥацхоуп, уи масарла еибаркуп, ахәыжәала ишашуп, ҳгәазҭаз аԥшәма икәу ԥаҭхьоуп, зегьы ҳзы уи ҩыла иҭәуп, ҳамҩахыҵрагь иазыԥшуп, ажәҩан иалоу аԥҭа иҩызҵәо, ахра икыду амҩа ихызҵәо, ҳаԥхьа имҩасуа нхыҵ-аахыҵ, ҳара ҳԥацхахь шәымҩахыҵ. Абас еиԥш иҟоуп ажәеинраала, игәы изыҩуаз ауп ари. Насгьы абри 1997 шықәсазы арӡра иазкны «Дырӡит» ҳәа ажәеинраала зыҩит, уигьы ԥсышәалоуп ишыҟоу. Дырӡит, дырӡит, арԥыс бзиа, арԥыс ҟәыбҷа, арԥыс қьиа, мчыла идырӡыз ахара ауп изырлашьцыз ҳа ҳгәара. Дырӡит арԥыс жәак мҳәакәа, ишьҭа имҭа ҳмырбаӡакәа, дзырӡыз рылахь цәгьа иқәылеит, рымца хәыцәит, рашҭа инылеит. Хҿыхрак рымам, аха ирӡоит, ҳаԥхьа ирзыҳәом, иԥхашьоит. Вот абас еиԥш иҟоуп ажәеинраала. Уара аԥсуа бызшәас ибзианы иабоуҵеи, Ҳаџьараҭ? Аԥсуа бызшәа, нас, сара сыԥсуоуп. Аҳа, еилыскааит. Аи, нас алитература сахьаркыр, алитература саԥхьоит абыржәы ааигәа Баграт Шьынқәба иажәеинраалақәа абри иалкаау иҭыҵыз ашәҟәы саԥхьеит, Таиф Аџьба иҿқәагьы. Нас урысшәала. Урысшәала аҩра ушԥалагеи? Урысшәала изыҩуеижьҭеигьы акыр ҵуеит, иара аурыс классикатә литература еиҳа сазааигәоуп, иара Урыстәыла акритикцәагьы, ашәҟәыҩҩцәагьы, алитераторцәагьы зегьы ирҳәо уиоуп, аха абри асахьаркыратә литература ирацәаӡаны аԥхьара аҭахуп. Уи ада алҵшәа азыҟалаӡом. Аидеиа ҿыцқәа, аидеиа бзиақәа, атемақәа иахьа еиҳарак абри ахы шьҭнахуа иалагеит аполитикатә лирика, аполитикатә поезиа. Уи ани Пушкин дызқәыӡыз, Мандельштам дызқәыӡыз ауп иаҳдыруа. Аха уигьы акритика ҟаҵаны ажәеинраала уҩыр ҟалоит ачынуаа ирызкны. Аха уагьы аҩышьа ԥҟарақәак ыҟоуп, нас, уигьы аҩышьа уақәшәароуп. Ас амцхә ирџьаџьацәаны иҟалаӡом. Аха егьыс иара абри апеизажтәи афилософиатәи алирика, абри Тютчев итәы, зынӡаск изамануп. Иара Таиф Аџьба иажәеинраалақәагьы, абри «Амра ссируп аҭашәамҭазы» аизга иҭыҵыз даара ибзиоуп. Хәыҷык уаҿыԥшуеит, усоума? Ааи, нас Баграт Шьынқәба итәқәагьы, аурысцәа ашәҟәыҩҩцәа ртәы шәҳәозар, абыржәы Державин итәы аԥхьара саҿуп. Пушкин итәқәагьы рацәаны срыԥхьахьеит, нас сҽазыҟасҵоит абри ажәеинраала аҩышьа аԥҟарақәа. Убригьы абри Томашевски Борис ҳәа дыҟан, афилолог дуӡӡа, асовет мчрахаан. Иҩит иара «Стихосложение и стилистика. Курс лекций» ҳәа, даара убри нас Иухәома иара? Иухәоит иара, избанзар абри аҩышьа аԥҟарақәа зегьы нас уа уи изымдыруаз ҳәагьы ыҟаӡамызт. Егьыс Кавказ, нас ашәҟәыҩҩцәа рхеилак сахалахәу, уа ҳара ҳпрезидент Муслимова Миасиаҭ Шейховна, уи лара дикритикуп. И нас уи илҳарбоит иаҳаҩуа, еиҳарак урысшәоуп, нас аԥсшәала. Аԥсуаагь даҳҩызоуп лара. Ааи, даҳҩызоуп уи, ара даахьеит, изныкымкәа ҩымҭақәа ари Владимир Занҭариа иҩымҭақәагьы еилгахьеит ҳәа сыҟоуп. Аи, еиҭалгахьеит, аи. Еиҭалгахьеит, ааи. Аурысшәа. Уи лара, нас, филологуп, дагьпоетуп, дагькритикуп, зегьы дрыхьӡоит. Ааи, убас ауп. Уара ақыҭала уабатәиу, Ҳаџьараҭ? Сара ақыҭа Мгәыӡырхәа ауп сахьиз, ауп сахьааӡаз, ашкол салгеит 2010 шықәсазы, ауниверситет аҭоурыхтә факультет салгеит 2014 шықәсазы. Нас Кавказ ашәҟәыҩҩцәа рхеилак абыржәы абри ашықәс азоуп уаналалаз. Уара даара уҟәымҷаӡа, уеиҿкааӡа уҟоуп, нас узыԥхьо рацәоуп, ирацәаны иаԥхьо уаҩы, нас иидыруа рацәоуп. Аха акы сузҵаауеит, абри аԥсшәаҿы, нас, уажәеинраалақәа еиҿкааӡа иҟоуп, аӡәыр дуцхраауама, аиаша саҳәа? Ажәеинраалақәа, нас, ус, аиаша ҳәа, ианызҩуа, зны-зынла, уи абри, иухылаԥшуа филолог дыҟоуп, Ева Ҭаниаԥҳа, илсырбоит зны-зынла. Уи дыбзиоуп даара. Лара, аиеи, уи ҵарауаҩуп, афилологиатә факультет аҟны ус луеит. Уи аҵара сыцылҵон сара, изыҳәа дысдыруеит. Егьыс иркьыԥхьуеит ԥсышәала, иара урысшәалагьы изҩуа ажурнал «Аҟәа Сухум», абри Абигеи аҟны иҭыҵуа. Аурысшәаҿгьы аӡәыр духылаԥшуама? Аурысшәа уи еиҳарак, нас, ари Муслимова ҳәа сызҿыз, нас уи илсырбоит, зны-зынла аамҭа анлымоу дахәаԥшуеит уигьы. Аха уигьы деилахоуп, ари есымша ҳара ҳажәеинраалақәа гәалҭо. Егьи сынтәа иҭыҵит сажәеинраалақәа реизга урысшәала. «Льётся в море Бзыԥ широкий» ахьӡуп. Уи ибзиахап иара, аха уара угәы иҭоузеи, урысшәала уҩларц акәу, аԥсышәала уҩларц акәу? Ԥсышәалагьы урысшәалагьы, аха аразмер, абри ашәага-загақәа еиҳа исзааигәоу Хареи Иамбеи. Аҳа, еилыскааит. Изаманоуп, Хареи уи зынӡаск ихышәшәа ицоит, аха нас убарҭ ухы иархәаны иуҩларц азыҳәан ирацәаӡаны аклассикатә литература, иара абарҭ аразмерқәа рыла иҩуа, нас убригьы уаԥхьароуп. Бара ирацәаҩны аҿарацәа мҩаԥыбгоит, уаҟа аклассикцәа ртәы баԥхьоит, убри зегьы-зегь џьара мраҭашәарак, сахьа ԥшӡақәак ԥшааны, даҽаӡәы иӡырыбгаз аҟынтәи бара иаҳа ибҭаху даҽаӡәы бҳазиԥхьар сҭахуп. Ари ажәеинраала Денис Чачхалиа иеиҭагамҭоуп. Џьаракыр бызцома, сара бымҩаԥысымгар, ибысҭои агәыӷра, бзеигәыӷра бысымҭар? Ашә ааимҟьаны дарбан иԥылара, аҭынчра аасҭа акырӡа аӡыблара? Бгәыразра, бгәыԥшқара ироуроу мцарҭа, ибоуроушь мамзаргьы бнапы ссирқәа ргарҭа? Быԥшӡареи быуаҩреи шыҟаҵәҟьо гәаҭан, са сеиԥш беилкааҵәҟьа аан згәы бзыбылуа дарбан? Бара абри абас ианықәбыргылалак, ауаа иргәаԥхома, акыр барҳәома? Ааи, хымԥада. Ирҳәозеи? Уажәы ирацәаҩны ахылаԥшыҩцәа сымоуп ҳәа сҳәар уи мцуп, избанзар Facebook адаҟьаҿы исымоу, иҟазҵо ахәыҷы иӡырызго аԥшӡара еилызкаауа, аимадара сызҭо роуп, убырҭ дырхыԥхьаӡалоуп зегьы еицыжәдыруа ауаҩ ду ҳәа ззуҳәаша Владимир Константин-иԥа Занҭариа, есымша илаԥш хаа сыцуп, игәаԥхоит иаргьы, аимадара ҳамоуп еснагьгьы. Нас хаҭалатәи сыжәеинраалақәагьы анызыҩуа ыҟоуп, иара. Убри сазҵаар сҭахын, убри баԥхьар зыбҭахыми иахьа? Мамоу, уи «Алашара» 2012 шықәсазтәи аԥхьатәи аномер аҿы иҭыҵит, уи аҭыҵра зыбзоураз Дырмит Габелиеи Анатоли Лагәлааи ракәын, аха уи ашьҭахь сара убыс сыӡбеит, изыҩуа сара исымаз. Убри азын иаҳа исгәаԥхоит ҳара ҳаклассикцәа рҩымҭақәа, апоезиа ӡыргара, избанзар иахьатәи аамҭазы ҳаԥсуа бызшәа иуашәшәыраны иҟоуп ҳәа азаҳаԥхьаӡоит азын, иҟасҵо ахәыҷы ӡәыр игәаԥхозар, саргьы гәаҳәара дула исыдыскылоит, хымԥада. Сара сшахәаԥшуала, даара пату ақәызҵо рацәаҩуп, аха Риҵа ҳлызҵаап уажәы. Риҵеи сареи ҳаиҩызцәаӡам Facebook аҿы изуизын. Мап, уи мацара закәым, нас убри имҩаԥысуагьы ишԥаббо, интересс ирымоума ауаа, иашьҭоума? Зны-зынла аиҩызарагьы аҭахымзаап, избанзар сара издыруеит, акырынтә сазыӡырҩхьеит, избанзар Владимир Занҭариа идаҟьаҿы иигалоит лассы-лассы, нас агәыԥ ахь ҳара имҩахаҳгоит. Аԥсышәала агәыԥ ахь, усоума? Уи ҳгәамԥхар имҩаԥаҳгаӡомызт. Азы лаԥхьашьа уажәы ауаҩы иахьиаҳауа ибзиаӡам ус рыҽхәара, аха лаԥхьашьа бзиоуп, ихаауп, ихыркуп. Аԥхьашьақәа еиԥшӡам, иаҳҳәап, ажәеинраала аԥхьара егьымариацәаӡам. Избанзар, ажәеинраала уҳәҳәаны уанаԥхьо ибзиаӡам, уи улымҳа ҵнахуеит, аха аҵакы уаҳаӡом. Баша иҳәом ажәеинраала аԥхьара. Аҿыҭра акәымкәа, аҳәҳәара акәымкәа. Уи азы, сгәанала, иаԥхьо дреиуоуп. Иҭабуп, иҭабуп, сгәы иахәеит. Ус, дара аҿар ишԥаббо, интересс ирымоума, егьиума? Аҿар иазыӡырҩуеит, нас лара леиԥш иҵегьы иаԥхьақәо, иаҳҳәап, ахатәрақәагьы уаанӡа иаԥхьозгьы еизганы астудентцәа ианыдҳарбо ыҟоуп, лассы-лассы, ԥышәаҵас, нас еиҳарак абри ашьҭыбжьқәа цқьаны иахьырҳәо, апоезиа ианаԥхьо ихадароу иреиуоуп, ажәаҿ излашьақәгылоу ашьҭыбжьқәа зегьы ииашаны раԥхьара. Ус ицқьаны иаԥхьо, имырхәанчакәа. Нас лассы-лассы астудентцәа ирасҳәалоит, имырҽырбагәа. Аԥсшәа арҽырбара аҭахӡам, иара ахаҭа ҳара ҳарҽырбартә ибеиоуп азы, ишиашоу уанзаԥхьо, иааџьоушьартә иуанаҳәо рацәоуп. Убри азы, хымԥада, астудентцәа ирынаҭогьы маҷӡам, иазыӡырҩуеит гәахәарыла, нас, иаҳҳәап, еиуеиԥшымкәа ирдыруеит, уи ҳарыцҳароуп, аха зегьы еиԥшны ирыздырӡом абызшәа азы, дасу ихаҿы инеиша, дасу еиликааша, апоезиагьы еиуеиԥшӡам, иҟоуп, уажә иаҳҳәап, Рушь Бесмыр иажәеинраала ааганы цқьа аԥсшәа ззымдыруа ироуҳәар, цқьа ирҵаанӡа иранаҳәо маҷхоит. Избанзар, уи иажәақәа ҿаца-ҿацаӡа иссируп, ихазынуп, рҵакқәа цқьа издыруагьы зны-зынла ианаҳзеилымкаауа ыҟоуп, убасҟак ибызшәа беиоуп азы. Иаҳҳәап, Баграт Шьынқәба иажәеинраалақәа имаҷӡам ҳхы иаҳархәо, иаҳҳәап, абжьаратә гәыԥқәа рҿы. Иухәоит. Ихырку апоезиа, изахьӡу ихырку аклассикатә поезиа, аицлабра иахысыз апоезиа, аамҭа иамшьыз апоезиа арҵараҿы даара ицхыраагӡа дууп. Ҳхы иаҳархәоит, хымԥада, апоезиа. Риҵа, бара, нас, аԥсуа гәыԥ аҟны адагьы егьырҭ афакультетқәа рҿгьы бырзаԥхьома? Излеиԥшым ыҟоума, егьырҭ афакультетқәа рҿгьы убас згәы заҳаҵҳаҵо ыҟоума, издыруа ыҟоума? Анцәа иџьшьаны иахьазы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы афакультет цыԥхьаӡа ирымоуп амаҭәар аԥсуа бызшәа. Урҭ аԥсуа бызшәа амаҭәар аҿгьы уи иацыз ауадаҩрақәа маҷӡам, аха курск аҿы еихшоуп х-гәыԥкны, ԥшь-гәыԥкны иахьеихшоугьы ыҟоуп. Избанзар, уи ашкол аҿы ирзыҟамҵаӡеит азы, уа инхаз арыцҳарақәа ауниверситет ахьгьы иианагоит. Иҟаҵатәын. Иагьа ахарџь ацларгьы уи ҟаҵатәын, уи ҟаҵатәхоит. Иагьа иахыргаргьы, избанзар, баша имҳәазар акәхап, иаҳҳәап, аҵареи атәылахьчареи ахарџь ақәзымҵо, изқәиҵо даҽакхоит, иаҳа иҽеим. Убри азы егьа харџь аҭаххаргьы, урҭ рҩызцәа аусқәа ирыдгылатәуп, иаҭатәуп. Еихшоуп ауниверситет аҿы, иаҳҳәап, маҷӡак здыруа, абжьаратә издыруа ҳәа. Нас рырҵашьагьы еиԥшӡам, рызнеишьа, арҵара азнеишьа еиԥшӡам. Аха иазгәаҭатәуп, иахьазы аҿар ргәы зыбылуеит. Мап ҳҳәар иашахаӡом, ргәы зыбылуеит, аинтерес аҵаҵаны, аамҭа иақәшәо, нас дара рзанааҭ иадҳәаланы, атекстқәа руҭозаргь, дасу инапы злаку ианадҳәало, иара игәы хыҭ-хыҭуа дҟанаҵоит, абри аԥсышәала исызҳәандаз ҳәа. Зехьынџьара имҩасуеит, зехьынџьара ихысуеит. Еиԥшӡам, аха ирҵоит. Сгәы иахәеит уажәы ибҳәаз, даара уаҩ дзеигәырӷьаша акоуп. Уара, Ҳаџьараҭ, умтәакәа, умԥшыкәа жәеинраалақәак уаҳзыԥхь. Ҟәарак аҿы ахьӡуп ажәеинраала, ари ркьыԥхьхьеит иара ажурнал Аҟәа Сухума аҟынгьы. Ҟәарак аҿы хаҳәра сылоуп, смуза сашьҭоуп, избаӡом, Амшын Еиқәа сыбла ихгылоуп, еисоит, еисоит, еиқәтәаӡом. Нас иароума смуза хызхыз, нас иароума смуза згаз, иаалырҟьаны ҳа ҳаилызхыз, иаалырҟьаны ҳаицәхзырҟьаз? Ацәқәырԥақәа акыр рымчуп, ацаҟьа дара еиқәԥоит, шьыжьла оумашәа иҭынчуп, хылбыҽхала ицәқәырԥоит. Дара ракәзар смуза хызхыз, дара ракәзар смуза згаз, иаалырҟьаны ҳа ҳаилызхыз, иаалырҟьаны ҳаицәхзырҟьаз. Ари аӡәы илызкуп, ҳәарада, хаҭала, усоума, дабаҟоу лара? Дабаҟоу, дныҵаҳа дцеит, дахьыҟоу здыруада? Дыҟаӡам, нас даҽакгьы уаҳзаԥхьеи. Уи дцазар ҽакы уаԥхь. Даҽакгьы сышәзаԥхьап, абри аеҵәеи амзи реимак иҿак иазку ажәеинраала. Ажәҩан иалан аеҵә шаша, аеҵә гаџьа хәык змоу, иара акәушәа зегьы злоу, аӡә датәамбаӡакәа баша. Зегьы ирҿаччон, ирҿаԥхон, амзагь оумашәа иабон, ус ишааиуаз дук мырҵыкәа, хыхьынтә амза лашаӡа ажәҩан иаҵалеит ихааӡа. Аеҵәԥагьахь хьаас имкыкәа инагәҭасны иԥханаҵеит, нас иааҭыҵны аԥҭа рыкәа амза аԥшәмарахь еихеит. Ҳаџьараҭ, имӡакәа иҳаҳә, уара хаҭала бзиа иубода ашәҟәыҩҩы? Узыԥхьақәоз, интерес иумақәаз ҳаҳаит, аха абри угәы хыҭхыҭыртә аӡәыр уиԥхьома, иаша ҳәа? Ус сара еиҳарак аԥсуа ашәҟәыҩҩцәа рҟынтәи, нас сзыԥхьаз аҟынтәи еиҳа Баграт Шьынқәба далыскаауеит. Аурыс шәҟәыҩҩцәа рҟынтәи уа аӡәы имацара иакәӡам. Ҩыџьа-хҩык ҟалоит уи Державингьы, Пушкингьы, нас Тиутчев. Ибзиоуп, ибзиоуп. Амала Пушкин аполитика дахдырҟьеит ҳәа саҟаӡам. Убри «Вольность» ажәеинраала иҩыз амшала, нас, Аиеи, ус рыҩуан, аиеи, ҳәарада, ус. Са санқәыԥшыз акәын ианрыҩуаз. Мандельштамгьы Сталин изкны иҩыз ажәеинраалак ыҟан, нас уи. Мандельштам иусқәа, аиеи, усқәа хәыҷык. Вот, убас иҟалеит. Ибзиоуп, еилыскааит, иҭабуп даара. Викториа, ҳара иаҳҭахуп даҽаӡәгьы бҳазиԥхьар, бара изырбго ҳаргьы даҳдыруазар ҳҭахуп, ҳара ҳалагьы ираҳар ҳҭахуп ахәаԥшыҩцәа, дарбанушь иалабхуа? Уажәы саԥхьоит Анатоли Лаглаа иажәеинраалак. Сышхнымҳәуа здыруан уашьҭан, аамҭала уи ақалақь нсыжьуан, хәы змаӡам ауарҳал еиԥш дышьҭан, слыхӡыӡаауа сылаԥш лыхсыжьуан. Амшынгьы цәқәырԥомызт зынӡа, ахаҳә ссақәа рымаӡа рыҽнаххьан, уаагыл, умыццакын агаӡа, сгәыҵәҟьагь зынџьырла саԥаххьан. Уи лылаԥш нысхылгеит сара, дамеигӡахь рыӡны исыхьлыршазшәа, уи иҭыҵит амшын аҭра, избеит са суарҳал хәыҷ сцәагазшәа. Са сжәылеит амшын еиҩыршшо, уи кәараҷҷа нсырырц сҭахызшәа, быжь-шәындыҟәрак, быжь-саԥаҭк ирызҿо, сгәырӷьеит убраҵәҟьа иаасыртызшәа. Иҭабуп, Викториа, иахьа ашәҟәыҩҩы, апоет дарбанзаалакгьы иажәеинраала дшаԥхьаз, ус акәымкәа, зынӡа иӡыригарц дшаҿу еиликаар, сара издыруеит, даараӡа игәы ишахәо ажәҩан ахь дшарԥыруа, насгьы убри бара бабзоурала избо изаҳауа рацәоуп, уи нас апоет изыҳәан, Ҳаџьараҭ иҳаиҳәааит, уажәеинраалақәа ианрыԥхьо бзиа умбои? Аиеи, бзиа изымбода, аха уи нас зегьы акритика ҟазҵо дыҟоуп, издызкыло дыҟоуп, уи. Уара акритика хьаас иумоуп ҳәа саҟәысуама? Хьаас исымаӡам, аха аконструктивтә критика ыҟазар, ани акритикантцәа ирҳәо, уи ҳара ҳзазыӡырҩӡом. Уазыӡырҩӡом. Еилкаау усуп. Шәара, уароума иҵегь ауаа ыҟоу? Ҳара. Аиеи, ҳара Кавказ аклуб сызлахәу аҟны уагьы ирацәаҩуп, нас. Уа ҿарацәа алоума? Аҿарацәагьы ыҟоуп, иара ахатәрақәа ҳәа ззырҳәо урҭгьы ыҟоуп. Ушԥалалои убри уара? Унацыԥхьада? Уи нас сара сажәеинраалақәа искьыԥхьыз Рбит-дара Муслимова лоуп избаз, нас убри дҳадаҳкылап. Аимадарақәа дрышьҭоуп, анцәа диныҳәааит убри. Аиеи, нас убас ауп, уи Санкт-Петербург искьыԥхьит убра жәеинраалақәак, ҩышықәса ааҵуеит шьҭа. Уажә ааигәагьы иҭыҵит ажурнал, абри арреи аҭоурыхтәи лирика иадҳәало Республика Марий Эл. Убра иҟоуп иара абри «Вестник поэзии и прозы» ҳәа иҭыҵуеит ажурнал есымза. И убра ирыдыркылеит ажәеинраалақәа, абри аибашьра, анкьатәи аибашьра иазкыз. Убарҭгьы нас ажәеинраалақәа дара аконкурс ирылахәын Чечня абри «Литературная вахта памяти» ҳәа иҟаз, убрагьы актәи аҭыԥ садыршьит сынтәа. Агәаԥчалара. Убри зегьы, нас, дипломгьы, нас, уи аԥхьара сырҭан, аха уахь сымцаӡеит, избанзар, аԥхын аекскурсиа амҩаԥгаҩыс аус зуеит, ари срыхьӡаӡом зегьы. Уи ауп. Уабаныҟәақәоу аекскурсиақәа, абан? Иахьабалак Елыра ауахәама инаркны Ԥсоу ҳәа аҟынӡа сара ихымҩаԥызымго ҳәагьы ыҟаӡам, аха аекскурсиа амҩаԥгаҩ уи аинформациа рацәаӡаны иҭахуп. Ажәеинраалақәак сырзаԥхьоит урысшәала, ааи. Иргәаԥхо? Ԥсышәала, ааи. Иргәаԥхоит, ԥсышәалагьы уаҳзаԥхьа ҳәа анырҳәо ыҟоуп, нас еиҭаганы аурысшәахь. Ну, сырзаԥхьоит куплетк, ҩ-куплет, нас ирзеиҭазгоит, аха аиҭагара уи уадаҩуп. Аха уи аиҭагара уи 100%-к рҟынӡа иақәшәо еиҭазго ҳәа дсыздыруам сара, нас уигьы аԥышәара рацәаны иаҭахуп аиҭагара. Иҭабуп даара, Риҵа, бара бара абызшәоуп ирыбҭо, ишеилыскаауала, абызшәоуп, аха алитература хәыҷык бахӡыӡаауашәа збоит, еиҳарак абыржәы аӡәыр биԥхьома, аӡәыр бгәы ирхыҭхыҭуама, ишԥаҟоу, мамзаргьы аҿарацәа аӡәыр дрыдыбгалома? Абызшәа напы налакуа алитература хара иҟамзароуп, уа абызшәа зашьақәгылоу ажәоуп, ажәа рхы иадмырхәар ԥсыхәас иҟоу алитератураҿ. Хымԥада саԥхьоит уажәы Витали Амаршьан Аԥсҳа, иара астудентцәа аҭоурыхтә факультет азы текстқәак рзалысхырц азыҳәан схаҭа ҿыц саԥхьоит. Егьыс Алықьса Гогәуа, Алықьса Лашәриа ипоезиа ааигәа ицәырызган, аказы, хҭыск азы саланагалан, нас зынӡа санарԥхьеит. Уи ҟазара ду злаз уаҩын. Нас антологиа иану Анатоли Лагәлаа, нас Даур Наҷҟьебиа иажәабжьқәа сгәаԥхоит, Владимир Занҭариа ипоезиа аҿаца-ҿацаҳәа ианхысуа бзиа избоит. Даара сгәы иақәшәақәо рылоуп. Смыр, Аџьба, аиашазы, аԥсуа ҿар, аҿар рыдагьы ҳаԥхьап уҳәар, саԥхьап уҳәар, узыԥхьаша, иалухша ирацәоуп, ирацәоуп, ҳашԥамыԥхьо. Нас шәҟәык ҳбацыԥхьаӡа, макьанагьы, иахьанӡагьы зегьы иреиҳау ҳамҭоуп ашәҟәы. Са сзы усоуп. Ҳбацыԥхьаӡа ҳгәыҳәны аԥхьара ҳалагоит. Нас ипоезиамзаргьы ҳҳәап, «Амшынҵақәа», еиуеиԥшым «Амшынҵақәа». Ааигәа Шьазина Џьапуа «Амшынҵа» ҳаԥхьон, астудентцәеи сареи ҳаицаԥхьеит, са саԥхьа дара сырԥхьеит, ҳаицаԥхьон. Еиуеиԥшым ажанрқәа рыла, зегьы акоуп асахьаркыратә ажәа хара узацәцаӡом, абызшәаҿы аматериал ҳаԥшаарц азы ҳазгәылоу иароуп. Иҭабуп даараӡа. Уара ишԥоубо ҳԥеиԥш, Ҳаџьараҭ? Ибзианы, иара абызшәа ишыҟоу шәымбои, иахьатәи аамҭазы мчыла абызшәа дсырҵоит ҳәа уи сыздыруам. Аҩны аҭаҳцәа, дара ахәыҷы ашкол ахь ишьапы мҩахигаанӡа ԥсышәала ицәажәозароуп. Сара абри сандуи сабдуи роуп сзааӡаз, урҭ адиалект ада уаҳагьы рыздырӡомызт. Иара аҩышьаԥхьашьагьы рыздырӡомызт, сара аҩышьаԥхьашьа ашкол аҿоуп иахьысҵаз. Аха аҩны абни адиалект ада уаҳа акымзарак ак ҳаҳаӡомызт. Уи диалектӡам, Ҳаџьараҭ, уи аԥсуа бызшәа диалектқәа амаӡам. Ацәажәашьа хәыҷык еивысуеит дара. Аиеи, убри Акәын иҳаҳауаз, нас аԥсуа бызшәа дысиумҵар убацәаз, аурысшәа дара ирзыҳәаӡомызт. Ари убас акәын изыҟаз. Аха аҩны ашкол ахь ицаанӡа ахәыҷқәа ранацәа, рабацәа нас аԥсышәала ирацәажәозароуп. Усоуп, нас ашкол аҿы данҩеилакгьы аҩышьа аԥхьа ишьеиҵоит. Нас дшьақәгылоит, абызшәа мчыла идсырҵоит ҳәа, уи сыздыруам. Нас еиуеиԥшым апрограммақәа ыҟоуп, егьи, иара алитературагьы усоуп изыҟоу, мчыла, сыздыруам, уи иара гәыԥхарак иоуны, нас уи инизцәырҵуа абри агәыцԥыҳәара анааиуа уаҩы издырӡом уи, убас ауп, акалашәа иҟоуп. Иашаны. Ааи. Абри адиалект азы жәажәак иаҳҳәап, адиалект, абзыԥ диалект, абжьыуа диалект, иашаны изгәашәҭеит, уи адиалект рзышьҭыхӡом аԥсшәаҿы, уи ацәажәашьа акәхоит. Адиалект анакәхо, аӡәи-аӡәи зеилибамкаауазароуп, усҟаноуп иандиалекту. Аха уи ала ҳцәажәон, ари ала ҳцәажәон, уи акы иԥырхагаӡам, уи иаҳагьы ҳарбеиоит. Иаҳагьы ҳарбеиоит, ҳәарада. Астудентцәа ҳанрышьклаԥшлак, иаҳҳәап, уажәы сара исзымҳәо, абзыԥ ацәажәашьаҿы абзыԥқәа ирызҳәо, ашьҭыбжьқәа зҳәо анызбалак, хазы иаанкылан ирымасырҽхәоит, абааԥс, ишәмырӡын, шәеиҷаҳа, даҽакала ишәмырхәанчан ҳәа. Даҽакуп, иаҳҳәап, ҳаныҩуа, уа нормақәак урықәныҟәозароуп. Ашкол хәыҷқәа еилыркаарц азыҳәа зегьы еиԥшу литературатә бызшәа. Уа гәалсра ыҟамзароуп, избанзар ашкол ҳалганы ауниверситет ҳанҭала, уа зеиԥш нормақәак ыҟоуп. Уи азы аҩраҿы абас аҩны сҳәон ҳәа уа митәык ииашахаӡом. Егьирахь, иагьа ҷыдара ҳамазаргьы, урҭ израҳалатәуп, урҭ ҳриҷаҳалароуп, иаҳа-иаҳа, мамзар акымзар акы иаҳԥырхагаӡам. Уи ҳарҭбаауеит, уи ҳарбеиоит, ҳҷыдарақәа Абызшәаҿы даара, даара сбықәшаҳаҭуп, иҭабуп, Риҵа. Абызшәаҿы раԥхьа шәгылазароуп ашәҟәыҩҩцәеи арҵаҩцәеи. Викториеи сареи нас ус ҳашәхылаԥшлоит. Аха шәара зегьы иреиӷьны литературатә бызшәа есымша шәҳәозароуп, избанзар изҿыԥшуа шәара шәоуп. Саргьы иацысҵар сҭахуп, аҩызцәа ишырҳәаз еиԥш, аԥсуа бызшәа бзиа иубарц азын аҿырԥшқәа рацәаны иҟазароуп, иара убасгьы аиҳабацәа рхыԥхьаӡараҿы иҟазароуп иахьа аԥсуа бызшәа здыруа мацарагьы, аха аԥсуара иацклаԥшуа, зхы ԥсыуаны имҩаԥызго, изызҳауа абиԥара ирбозароуп. Уи зысҳәо, ашкол санҭаз, иазгәасҭар сҭахуп, сан аԥсуа милаҭ дыӡӡам. Аха, ааи, аԥсуа бызшәа абзиабара сзыркыз зегь раԥхьаӡа нас саби сареи ԥсышәала ҳаицәажәон, нас раԥхьаӡа ҳаицәажәара ҳаналагоз ишазгәасҭаз еиԥш, арҵаҩы лыбзиабарала исҵеит абызшәа ибзианы, ибзиангьы исҳәоит ҳәа сыԥхьаӡоит, издыруеит ҳәагьы сыԥхьаӡоит лара лыбзоурала. Избанзар, иахьатәи аамҭазы ашкол, нас сара сгәалашәараҿы ишынхаз еиԥш, арҵаҩы ҿырԥшыс сымоуп иахьа уажәраанӡагьы. Сырҵаҩы ианырҳәо аԥсуа бызшәа цәгьоуп, мамзаргьы аԥсуа бызшәа иахьа издыруа маҷуп ҳанырҳәалак, иаразнак сҿырԥшы схы аазгоит. Сара сан аԥсуа милаҭ дыӡӡам, аха сара бзиа ибаны ишыздыруа ҳабас. Ааи, уи зыбзоуроу даҽазныкгьы исҳәоит, сырҵаҩы бзиа исылалааӡаз агәыбылра Полина Иоанн-иԥҳа Адлеиԥҳа лоуп. Уажәы исҳәарц исҭаху, Риҵа, бара бахь, ҳара араҟа шықәсык аԥхьа ҭаҳхуан ҷкәына хәыҷык, Кәыҵниа ҷкәыноуп, ишеилыскааз ала, бара быҷкәын иоуп, аха исҳәарц исҭаху, иара хәыҷык нас ланарԥшыгақәа имоуп, егьиуп, цқьа сизыгәнымкылазаап. Автобус, ахәыҷы дсыман, аколиаска сыман сахьҭалаз, аҿар аазны убыс сгәы изҳаит, автобус аазны астудентцәа ҭан. Иаха ахәыҷи сареи ҳаибарххо абра ҳманшәаламхеит. Ахьышәҭҳәа днеин, сколиаска сызҭеигалеит. Убра ҳгыланаҵ ауаа ҳавсуанаҵ абри днахаҩахуан, санҭыҵуаз ишьҭыхны дсыцылбааит. Нас ҳанеиԥырҵуаз, иҭабуп аҭыԥан, уан сысалам лыцсҳәеит. Нас бара Facebook ала быздыруан, иара даахьаҳәын, ҳара ҳаибадыруам, иҳәеит. Сара сдырын иҟаиҵоз џьысшьеит, аха иара изыҟаиҵоз, ус дааӡазаап, убриоуп, убри аҟынтәи даараӡа убрысҟан исгәаԥхеит, шықәсык ҵуеит исымҳәацкәа сыҟан. Ҳҿарацәа, бара бреигәырӷьома иахьа ауниверситет аҿы иааӡоума? Ҳҿар, ҳәарада, ҳҿар уеигәырӷьартә иҟоуп. Аӡәык-ҩыџьак акрыгқәазаргьы уи зхароу аиҳабацәа ҳауп. Иашан. Зеиԥшла аҿар бзиоуп. Аҿар бзиамхар ҟалашьа амаӡам, ҳашьҭахь игылоу ҳа ҳаҵкьыс еиӷьхароуп. Ани Инна лажәеинраалаҿы уи зыбгәаԥхаз уиоума? Хымԥада. Ус изыҟаҵазар, акы илҵыргьы здыруада, уи мыцхәӡам, уи зегьы ирыхәҭоуп. Ҟарҵоит ус, ирылоуп, абри аҩны ирбо инарыгӡоит, рҭаацәа анрыцу хәыҷык иԥхашьозаргьы, рхы мацара аҭакԥхықәра анацу, инарыгӡоит. Иурџьартә еиԥш иҟаӡам, еиҭасҳәахуеит, ирыгу зегьы згу ҳа ҳауп, ҳа иҳагу Иҭабуп даараӡа, иҭабуп, Ҳаџьараҭ. Уара, сара избо ала, аурысқәа ҳәарада иаҳа ухылаԥшуеит, иаҳа уркьыԥхьуеит, урыдыркылоит, рнапы ықәыргыланы урбоит, усшәа избоит, аха зегь акоуп, уара ԥсышәала уҩуеит, убри уадызгало иаҳарак. Нахьхьи аурысшәахь уиасыр уҭахушәа збоит, аха зегь акоуп, аԥсышәала уҩуеит, уоузмышьҭуеи? Соузмышьҭуа сара сыԥсуара сааӡар акәзар ҟалап. Егьыс, нас уи ԥсышәала уҩыргьы ҟалоит, урысшәала, уи акгьы амаӡам. Ҩ-бызшәак рыла дзыҩуазар апоет, зеиԥш ыҟам ауп, аха иара ииҩуа абри ахаҭабзиара ауп зегь раԥхьа игылоу. Уи нас урысшәалагьы иҩуа иахьатәи аамҭазы иҟоуп ашәҟәыҩҩцәа бзиақәа, иара Урыстәыла, Урыстәыла ашәҟәыҩҩцәа рхеилак аҟынгьы, иара абри аклуб ҳазлахәу Акавказтәи ашәҟәыҩҩцәа рхеилак аҟынгьы, аха нас, Уа зҵаарақәа ҳәа акрышәзықәдыргылома дара убри аимадара аганахьала, мамзаргьы арҿиара аганахьала акрышәыдыргалома, ишԥаҟоу? Ус, нас, абри асеминарқәа мҩаԥыргоит, уи еилкаау усуп, еиуеиԥшым аконкурсқәа мҩаԥыргоит, иара жәларбжьаратәи аконкурсқәа рҿеиԥш, иара Урыстәыла аҩнуҵҟагьы, нас аиқәшәарақәа мҩаԥысуеит, зны-зынла абыржә ҳантологиагьы ҭыҵран иҟоуп, Кавказ ашәҟәыҩҩцәа рхеилак иалоу ажәеинраалақәа, нас ибзиаӡаны иҩу, убри антологиа аҟны ианылоит. Насгьы, нас ааԥхьара ҳарҭоит, аиқәшәарақәагьы анцо, афестивальқәа анцо, асеминарқәа анцо, нас ус макьана сақәымшәаӡацт, аха ҽазнык ааԥхьара сырҭар сцап ҳәа сгәы иҭоуп. Егьыс срыдҳәалоуп абри Урыстәыла ашәҟәыҩҩцәа рхеилак Ленинградтәи аҟәша, Краснодартәи аҟәша, убрагьы искьыԥхьуеит, нас иркьыԥхьуеит дара ажәеинраалақәа, еиҳарак абри аконкурсқәа ирылахәу, нас акык-ҩбак ркьыԥхьуеит дара альманахқәа, антологиақәагьы ҭрыжьуеит, нас ажурналқәа, уа иханылақәо ыҟоуп. Аха уа зегьы иреиӷьу ауп ианыло. Нас 10-15 жәеинраала аконкурс аҟны иалахәзар, акык-ҩбак роуп ирыдыркыло, еилкаау усуп. Ари зегьы шедеврны адунеихаан изыҟалаӡом. Ашәҟәы иану аизга, ажәеинраалақәа реизга, нас уа процентқәак роуп иара ишедеврны ҳәа иҟоу. Егьырҭ нас ибзиоуп, мана хәыҷык усымшәа иҟоу, егьи, уигьы ркьыԥхьуеит, аха ишедеврны иҟоу, уи зегьы ирҭахуп, хымԥада. Зегьы иашьҭоуп ашедевр, аха ашедеврҵәҟьа уиаҟара ирацәамзаргьы, ну, уи иаанагаӡом ашәҟәыҩҩы, уи дышәҟәыҩҩӡам, мана апоет дпоетӡам, аха уи есымша, нас, ихы аус адиуларазароуп, абри ада уаҳа ԥсыхәа ыҟаӡам. Убри азыҳәан алитература, асахьаркыратә литература ибзианы уаԥхьароуп. Убри ауп иҟоу. Ибзиоуп, даара исгәаԥхоит ухәыцшьа. Викториа, бара иҳабҳәозеи аҿарацәа рзыҳәа? Аҿар, Риҵа ишазгәалҭаз еиԥш, аҿар бзиа ҳамоуп, уаҵәтәи аԥеиԥш ҳзықәгәыӷша. Аҵара дшәырҵоит шәаргьы уа. Бызшәа ӡырызго, ҳмилаҭ ӡырызго, иашаҵәҟьангьы иазгәалҭеит, слықәшаҳаҭуп, ахәыҷы цәгьа дыҟаӡам, ацәгьақәа ус иҟоу, ус иԥшӡамзар ҟалап сцәажәашьа, аха аиҳабацәа ҳауп, избанзар ахәыҷы иахьа имазароуп аҿар шәтәы. Аиҳабы ихаҭабзиара, ихымҩаԥгашьа, ишәҵашьа, игылашьа, итәашьа зҳәаз еиԥш, иҿцәажәашьа, ауаҩи ауаҩи реизыҟазаашьа, ахәыҷы иаҿырԥшыс ианибо, иаргьы уи дацныҟәоит, хымԥада, иаргьы убри дақәныҟәоит. Бара бнапы злакузеи аҵара усбарҭаҿы? Аҵара усбарҭа сара аспециалист, акадрқәа рыҟәша аспециалист хадас аус зуеит. Аха, ишԥасҳәари, ахәыҷқәа ирыдҳәалоуп асистема азын, ахәыҷқәа даараӡа бзиа избоит, убри азын сгәы рзыбылуеит. Ахәыҷы иакәым, аиҳабы дизныҟәар, даараӡа исҭахӡам, игәнызгоит, иҿырԥштәыс идсырбоит, ахәыҷы иахьа ишахәҭоу иҿцәажәаны уизныҟәар, изеиҭоуҳәар, иахьа алҵшәа шаиуа аҵара-ааӡаратә процесс аҿы. Иҭабуп, даараӡа ақәҿиарақәа бзеиӷьасшьоит. Амра. Шаҟа иссиру ихәылбыҽхала амра шкәакәа аҭашәара, ӡык инӡаалоит иара атәала, имгаӡакәа аҵх агәра, амра иамамзар агәала, нас изсанамҳәои сара, ианаҟәыҵ ухәылбыҽхала са сааныжьны ацара. Абри плагиатуп ҳәа, уи нас ихыҩҩалан иара атекст, иара иҟазар уи еилкаау усуп. Аха, Ҳаџьараҭ, уи еиԥысҟьар сҭахуп. Нас уи ирацәаны ашәҟәыҩҩцәа аӡәы иҟынтәи аӡәы агәаҳәара иоуеит, аӡәы иҟынтәи аӡәы аидеиа иоуеит, урҭ зегьы еилыскаауеит. Аха иҟоуп, уара ишуҳәаз еиԥш, ашедеврқәа. Убас ишедеврхеит Таиф иажәеинраала. Убри иара ажәақәа зынӡа ухы иаумырхәаргьы, иара шәага-зага убас ак иазааигәаны иҟауҵеит, уи уадаҩуп, а? Ашәшьыра наӡоит. Иаразнак Таиф дугәаланаршәоит. Убри аҟынтәи, нас уара уҷкәыноуп макьана, унеишьагьы бзиоуп даара, убас иааугар ануҭаху, саргьы санзахымсуа ауп, акы бзиа анызбалак, садхало цәгьала, абри иҿырԥшны ҳәа иануҵоит. Ацәажәараҿы уҳәоит, аха убасҟангьы иануҵоит, нас уаҳа проблема ҟалаӡом. Аи, уи бзиоуп иаурбар, аха абри знык узыԥхьаз, иаҳҳәап, џьара ухы иҭагьежьуазар, нас ажәеинраала ануҩуа, уи ҽаџьара уеицәырҵыр ҟалоит, аха уи нас иара сыздыруам, уи цацҳа иҟоу. Амра шкәакәа ҭашәара уҳәеит, Таиф. Убри убыс иалҵит, цәаҳәацыԥхьаӡа зегьы Иуа Коӷониа ипоемақәа реиԥш ҿырҳәала ирдыруеит. Убри азоуп убыс зухьыз, уаҳа иумыхьын, нас уи ҽакуп, аиеи. Егьыс уара ажәеинраала ишугәаԥхаз збеит, ухаҭа иугәаԥхоит, уадгьежьылоит ухаҭагьы. Ҳәарада, ишедевруп. Аиеи, нас уи адагьы иҵегь ҳзыԥхьақәо иаҳаҩша ҟалап, сыздыруам иҟало. Ԥшӡала, ԥшӡала, ақәҿиарақәа узеиӷьаҳшьоит. Исламеи иахьӡуп адыгаа рыкәашара иазкны абри ажәеинраала зҩит. Ҭыԥҳаки арԥыски кәашоит Исламеи, уажәыҵәҟьа урҭ раԥхьа ишанхоит адунеи, ажәлар иахьырбо рцәаныррақәа рӡоит, арахь уахьрыхәаԥшуа ибамбар иԥсоит, ҳазегь ҳзыршанхо арԥыс уажәы, уамакала инаалоит ишәу акәымжәы, ихҭырԥа рқьақьаны ауп ишихоу, уи ала иудыруеит адыгаа дшарԥоу. Аҭыԥҳа лакәзар, дыԥшӡоуп уамашәа, ашьауардын еиԥш дыԥрыр лҭахшәа, дхагьежьуеит ҭынч лӡара паӡа, аҳәыҳә ԥшқа даҩызоуп, дыссируп зынӡа. Ари акәашара амаӡа иаҵоу рацәоуп, уи назыгӡо бзиа еибабо роуп, доуҳала изырбеиаз иахьа адунеи, ҳаргәырӷьаны ҳхызхыз иароуп Исламеи. Аиаша уасҳәап, даара иссируп ажәеинраала, ари исгәаԥхеит сара. Ари ашәагьы алырхыр аҭахуп, нас. Ихымԥадатәиуп аԥсуа литература, аԥсуа поезиа, аԥсуара иадҳәалоу зегьы, аус бзиақәа еиҿызкаауа шәырхыԥхьаӡалоуп, Инна, иҭабуп даараӡа аԥхьаразы. Ҳаргьы ҳалшарақәа маҷуп, аха иҟаҳҵо ахәыҷы збо аиҳабацәа шәахьыҟоу гәаҳәара дууп, хымԥада. Иҳауп еиҳагьы алшарақәа, аимадарақәа, адыррақәа, ҳаԥсуара Аԥсны адагьы, Аԥсны анҭыҵ аӡыргарагьы ҳәа агәыӷра сымоуп. Иҭабуп даараӡа. Абзиара бзыҟалааит. Ҳаџьараҭ, кыр уҳәар уҭахума? Ажәеинраала рахьуркәшар сҭахын. Иҭабуп ааԥхьара хҳашҭыз, иҵегьы ҩаԥхьа ҳаиқәшәалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Угәы иахәеит уахьа. Аиеи, ҳашәхашәмыршҭын. Иҭабуп, иҭабуп. Бара, Риҵа, аԥҳәызба ҟәыӷа, ҳабзыӡырҩып аҵыхәтәан. Иҭабуп ааԥхьаразы, еиҭахгьы атема ссируп, уи ада, уи хара изацәцо ҳареиуам. Сшалагаз еиԥш, иаҳҳәап, поезиала ҳшалагаз еиԥш, поезиала ихсыркәшап сажәагьы, са сыкәтолтәуп. Азы Кәтол, ус рҳәон лафла, санмаҷыз инаркны, ахаҳә уршәыр, поетк ма шәҟәыҩҩык иаахәоит ҳәа. Анцәа иџьшьаны, иахьагьы имаҷӡам иҳацәцахьоу шыҟоугьы. Зыԥсы ҭоу даара ақәра ԥшӡа иҭагылоу Мушьни Лашәриа ицәаҳәақәа рыла ихсыркәшоит, ацԥҵәахак «Аӡын» захьӡу. Суҳәоит, аӡын, сынтәа, ахәышҭаара сгәы ҿҳәартәа. Ауатка аҵыс ахы ахьнаҵәоз, аҵыс аԥенџьыр аҿы итәоз. Убри инадҳәаланы исҭахуп ари адырраҭара аус адызулогьы, изаҳауагьы ашықәс ҿыц шәыдысныҳәаларц, ҽаанбзиала ҳәа, ԥшӡала аимадара ҳцәымӡларц. Иҭабуп даараӡа, бзиа шәбаны шәаасыԥхьеит, ашықәс ҿыц ҳазҭоу, ашықәс ҿыц шәыдысныҳәалоит, ҽаанбзиала шәнеиааит. Ҽаанбзиала, иҭабуп. Бзиара шәзаалааит. Ахәаԥшыҩцәа шәхаҵкы, иахьа иазцан асасцәа бзиақәа, аӡӷабцәа, аҷкәынцәа, аԥсуа бызшәа бзиа избо, аԥсуа бызшәа ӡырызго, еихазҳауа, изыҩуа, иахьеи уахеи иазааԥсо. Абзиара шәзаалааит. Иҭабуп. Абзиаразы. Абзиаӡа.